Joto no lamsa ou chini bo Smai TV channel o. Bo thana ni police. Hingkhe nini ri rok khe ben hamai kasa? O, wansa rok chih khui kha. Bwswk khe buja kha nono? Betha belai bukha. Hingkhe nono sa phai bachari kha? O, sir song bachari phai kha, police sir. Hingkhe tabuk nono tamo thana da tlang tong? Hai nai ta thana tlang nai. Bo thana tlangwi tong? Ani mung tamo? Ani mung Bandit se. Nini para khe? Kusiram. O, ani ATM card kat ma mani bo se bala khe check khe di. Nini babun mung tamo? Ani babun mung khe Sela se. Hingkhe nwng tabuk tamo nai? Camera nai tong sa. Ehe, nwng tabuk tamo case ri nai, je bunai rok mung tabuk khe? Tamo ano churi khe tamo ani ATM card ro se la boro churi, abo khe sanai, churi aro churi mani tamo sanai, police no sanai. Nini pocket ni tam tam nakha? Ani pocket rang lakha, o ATM card lakha, driving license lakha. Tei? Tei kuno kroi. Tabuk je bunai rok mungwi tamo nwng case khaina no naina, nwng tam khainai? O sir song ni nrao help khe khe case no khainai nangnai, ani tamo no ai sa. Nono je bunai rok nwng sisini? Sini ya ta akhile bo suba ta no borok bukha. Khorok bwswk rok bukha nono? Kabang bukha. Tamung mani? Saya khumana no churi kha. Sabo? Wansa rok. Sabo nono? Wansa rok bu. Ang tamni bo khe bu? Ano mobile khomani hi bu. Nwng mobile khokjak da? Khokjak ya, dada. Ang kraimani khosa lakha. Abo churi churi ruphe khang kha kha. Hingkhe police rok phaijak da? Police rok la phai kha no. Hingkhe bunai rok khe beng thamai kha tabuk? Biyang bunai rok la morong thung thung se wansa rok joto wansa rok. Hingkhe tabuk nono boro tlangi tong police rok? Thana o tlang ni sao. বিকেলে তো আমরা বাজার ডিউটি আসছিলাম, রাস্তার মধ্যে হঠাৎ করে দেখি কিছু লোক বাজার থেকে দৌড়ে আইতাছে, একটা ছেলের পেছনে দৌড়াইতাছে। তো এমনি আমরা দৌড়ে গেছি, দেখছি কি হয়েছে, হঠাৎ করে দেখি ওই ছেলেটারে তারা ধরে রাখছে। তো ওই সময় তো আমরার কাছে এরকম কোনো কমপ্লেন আইছে না, বা তারা চোর চোর পাবলিকরে কইতাছে, আমরা তো কইতে পারি না। আমাদের কাছে এখন পর্যন্ত কোনো কমপ্লেন আইছে না যে কিছু চুরি হয়েছে বা এমন কিছু। তো তারে আমরা রেস্কিউ করে আনছি, এখন থানা দেখি পাঠাই যাবে। অ্যারেস্ট করে বলতে আমরা তো গিয়ে দেখছি না, আমরা জাস্ট দেখছি একটা ছেলে পিছনে দৌড়ে গেছে, দৌড়াইতেছে, তো আমরা অ্যাকর্ডিংলি ওইখানে গেছি, গিয়ে তো তারা কেউ মারতে দেখছি না, হয়তো বা এর আগে যদি ইনজুরি থেকে থাকে এটা মেডিকেল রিপোর্টে দেখবো। আর কোন থানার আপনারা? মনো traffic unit.